Do you like shopping? Do you like shopping? Hou je van winkelen? Yes, I love shopping. I love shopping. It's so much fun. So much fun. Ja, ik hou van winkelen. Het is zo leuk. What do you usually buy? What do I usually do? Wat koop je meestal? I like buying clothes and accessories. Accessories? Accessories, batteries not included. Ik koop graag kleding en accessoires. I enjoy shopping for shoes and bags. Shoes, bags. Ik geniet van het winkelen voor schoenen en tassen. Where do you like to shop? Where do you shop? Waar winkel je graag? I usually go to the mall or online stores. Going to the mall? Uh-huh. Ik ga meestal naar het winkelcentrum of online winkels. I prefer boutique shops and thrift stores. People walk into the boutique shop. Ik geef de voorkeur aan boutiquejes en tweedehandswinkels. That's interesting. That's interesting. I should try thrift stores. Don't say thrift store. Thrift store! Dat is interessant. Ik moet tweedehandswinkels eens proberen. They have unique and affordable items. Unique. Ze hebben unieke en betaalbare items. Do you have a favorite clothing brand? Do you have a favorite band? Heb je een favoriet kledingmerk? I like many brands, but I don't have a favorite. I mean, no, I don't have favorites. Ik vind veel merken leuk, maar ik heb geen favoriet. I'm a fan of a few specific brands. I'm a fan. Ik ben fan van een paar specifieke merken. It's nice to have different preferences. Preference? Het is leuk om verschillende voorkeuren te hebben. Shopping can be tiring sometimes. So tired, so very tired. Winkelen kan soms vermoeiend zijn. Yes, Yes! Yes, yes, yes! but finding great deals is worth it. It's a great deal, a great offer. Ja, maar het vinden van goede deals is het waard. Let's plan a shopping trip together. Then let's go shopping! Laten we samen een winkeluitje plannen. That sounds like a lot of fun. Now that sounds like a lot of fun. I'm in. I'm in. I'm in. Dat klinkt als veel plezier. Ik doe mee. Now, let's repeat with us. Shopping. Winkelen. Clothes. Kleding. Accessories. Accessoires. Shoes. Schoenen. Bags. Tassen. Mall. Winkelcentrum. Online stores. Online winkels. Boutique shops. Boutiquejes. Thrift stores. Tweedehandswinkels. Affordable. Betaalbare. Clothing brand. Kledingmerk. Preferences. Voorkeuren. Tiring. Vermoeiend. Shopping trip. Winkeluitje. Fun. Plezier.